Ama ina ba talifusö fefu, uhowai ita ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Omuso dödöda tola falukha ita ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB ba li Nias. Ba fatua lö ubaso zi tobali angerenuada, ba da talau mangandrö. He Ama Lowalangi ma ba zorugo, ma'andrö saohagölö fa'ebua dödöu ba zi no falukha ya'aga, fondrorogömö ya'aga ba dala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba ma'omasiga mafondrondrongo daroma limö, andrö honogö dödöma ena'ö tobali boto howuhowu ba khöma, tobali ndrela ba khöma, tobali sulu ia ba dala döröwama, ero-ero na inötö. Saohagölöu Ama, nisuno ndra'ugö götögötö wa'ara. Yaduhu. Si tobali angerenuada ma'ökhö tehalö ia moroi ba mbuku Wasiat, nihalö moroi ba zura 2 Korindro faza 13, ayati 1 irugi zi 4. Ba sia'a ni'angerenusida ba da'ö tesöndra ia ba zura 2 Korindro faza 13, ayati 4b, imane taroma li Lowalangi. Ya'aga sa göi, ba no sambö fa'abölö ba khönia andrö, ba auri ndra'aga dania awönia ba wa'abölö Lowalangi ba khömi andrö. Tuho gangerenuada andre, ya'ia da'ö lö tebulö heŵa'ae la'aombösi tödö. Hadia no irai la'aombösi tödö ndra'ugö awöu niha? Hadia no öfalua zi sökhi ba wa'auriu, hiza'i laböbögö khöu zi lö duhu? Na no irai, ba no sambua fangaro dödö da'ö ba lala wa'aurida sero ma'ökhö. Isura zura 2 Korindro andre Faulo, so zi tobali ohitö dödönia. Ya'ia da'ö ba wangaro'ö tödö zamati awö ba wamasugi, ena'ö labe'e dolotolo ba zamati tanö bö'ö, awö ba wangaro'ö tödöra. Me luo da'ö, so zi lö faduhu tödö ba wa'asinenge Waulo. Tesöndra göi zi lö faduhu tödö ba wamahaö awö zinurania andrö. Börö da'ö alua wasosota fangerangera ba wa'auri zamati. Ba zura Waulo 2 Korindro andre, isura ba ihöndrögö wanguma'ö ba zanandrösa ba wa'asinengenia. Heŵa'ae laböbögö khönia wa lö fa'abölö, ba hiza khö Lowalangi isöndra wa'abölö, si mane Keriso me laŵa'ö sambö fa'abölö, börö me no muforöfa ia, hiza sa, ba da'ö tesöndra wa'abölö Lowalangi. Ifataria tebai motimbagö na so wamahela si lö duhu moroi ba niha bö'ö nitandrösaigö khöda. Heŵa'ae satulö ma si sökhi nifaluada, ba tola manö so niha si lö faduhu tödö, laböbögö khöda zi lö duhu, ba lafosasi ba niha bö'ö misa duria si lö duhu andrö. Na alua zi manö ba lala wa'aurida zamösana, böi olifu wamalua si sökhi. Heŵa'ae la'ombösi tödö ita niha bö'ö, ya faduhu dödöda wa Lowalangi zanolo ya'ita. Böi tebulö khöda wangidengide'ö tödö ba wanema'ö salua andrö, me no röfada da'ö ya'ita samati khö Keriso. Mangandrö ita. Saohagölö daroma limö sadogodogo ba zi no öfa'ema khöma Yesu Keriso, faduhu dödöma wa Ehehamö andrö ni'amoni'ö sanolo ya'aga sanuturu lala ba khöma, ba wolo'ö somasi ndra'ugö ba dala wa'aurima andre. Ba döi Yesu Keriso mangandrö ndra'aga, yaduhu. Ama ina, si manö wa gangerenuada, ba ya faoma itolo ita Lowalangi, ba madönadöna göi tatundreheni khöda channel YouTube da'e, ta-like, subscribe, ba tafosasi khö ndra awöda tanö bö'ö. Ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.